Beyani hakka guri. Ei dhoromoro temmangan gorana murubbi. Ecche temmangan olode amar do induction program daily sole. Te ecche iyen olode ekbar special elo. Te Kamalanagar elakar bishisto bishisto neta, MLA Congress-ottun, ebong retired officer, CADC-r employee, tara ecche BJP-t jogdan gorilak. Senotte taratte ei program-an raga oye, induction program. Ebong asa guri ecche BJP-r abar eneyo dol age. Te dolottun ecche aro ekdom poriskar oi gelo, aro ekdom BJP. Total ecche joining hoijon obo? Total joining ecche ekdom nije no guri mone hole ebar 50. Bekkune milinei family member plus tara supporter soho milinei ebar 50. Te igun olakke bekkun muluk muluk neta. Jemon Kamalanagar 5-ottun jibe amar Mohila Village Council-or member, jibe Congress-or elo. Te do ei je supporter agon hine te do te elected oyede, joyjukto oyede, Village Council-or election. Te aje secretary ekko join gocche. Te igun mane ekjon ekjon prai tara district-or moto vote agon. Te igun mane tara vote dine do te elected oyede. Te aje senotte te je aro Kamalanagar 4-ottun sigun bishisto Village Council, bohut bojor dhori nei Village Council-o president elo, member elo, te siyani Motilal Babu, te tar purbe ijebe forester elo, retire ona poredi je tara ijebe jajomon gurinei. Bana tara poribaro bohut nadin pudin je 40-45 jon Kamalanagar 4-ottun. Aje senotte iyan je dhoronor manuj obar BJP-t bana, iyan olode ekkan BJP-t extra power. Ei bari khushi ecche tara joining ane. Te ei gongan digine ikko edikke lage, tumi duno ei 9 tarikh do vote, tomar asabadi BJP dol performance guribo. Ei gongan noi mui mo kobitar sure slogan-e je sunyo obo. Eibar 16 bar. Total do 20 seat. Te 20 seat-ottun ei dogo jodi ami jei di oi, mor even mui do daily ghonta ghonta mui survey report lom. As a district president hisabe BJP. Te moi idu ejo song latest report agede olode ami senotte motamoti eibar 16 bar. Ei dogo jodi jai di oi, ami 9 tarik song jodi deri guri pari, ami 16 bar guri. 20 ya, 20 bo seat-ottun 16 bo lobo. Iyan ekkan amar confidence age.